Ũkũlyo kĩndũ kya mũthemba ũsu. No naĩw'o kĩndiscussiwa. In fact, ũne kĩndiscussiwe nĩ radio mbingĩ mũno, media houses mbingĩ. Na ona kũu kwitũ nĩw'a, mboni no nĩw'a makĩweta makĩgusa. But onakwa saa 8 no ngwĩsa ũkĩguse in another way. Nũndũ nye nasisya, kĩla mũndũ ene no kĩvyake, lakini wasisya, ĩĩ nĩ issue ya Gachagua. Paa ve na issue ya Salasi. Paa ve na issue ya Natembeya. Na mwĩao nĩwĩsĩkanĩe, mwana wa pastor. Mwĩao nĩwĩsĩkanĩe, ũmũnthĩ ũsu ũkatw'ĩka nĩwoya kĩndũ, kana ũkatw'ĩka nĩwoya, actually, ona ũyĩte, ũanĩte, wĩkĩte ata, wĩnthaa wĩ suspect. Mũvaka ĩla ũkatwawa kotinĩ, ũkũsĩ waku wĩthukĩĩw'e nĩ kenda ũtw'ĩwe. So, vaa ve na makũlyo maingĩ mũno vyũ. Ve na issue ya Gachagua kũtw'ĩka no ũnatũmĩiwe andũ mathi masurround sijui nyũmba kwake, meka ata nĩ kenda matw'ĩke nĩ kũkwatwa, sijui kũkwatwa ndanakwatwa. Yani, kũ cause commotion, kwony'a Kenya, yani, who are you? Akenya ala me nthĩ sya nza, investor ala me nthĩ sya nza, ona wĩvangĩte kũka kũinvest vaa Kenya. Ũyĩthĩa nĩwamba kwa break, yani, ũsu nĩ former deputy president, ũnũka nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu, kwatw'ĩka mbethi kũinvest ngalĩko ĩsu. Ve mayuthi maitũ mesa ũkwata wĩa, maile ũkwata wĩa. Another thing, issue ya Natembeya kũiũkwatwa. Actually, Natembeya ĩtw'ĩka nakwatiwe vaa Ilovi. But issue ya ũthi ũmũkwata, ĩnatw'ĩkie kĩndũ kya vuvĩĩwa, DCI nĩ mai kwake, ve andũ maonje vu mailyĩ, andũ mafuasi make, na kĩla mũndũ ena followers, ũyũ nĩ leader ũsupportwa nĩ andũ. Hii andũ mew'a, nĩmew'a ma temperature, mwĩke temperature mbingĩ mũno vyũ, andũ nĩmew'ĩte woi vyũ, vyũ ya kĩsiasa, andũ mai. Yes, so tw'ĩka Natembeya ona teacher wĩ vau. Ilovi. Ona kwanza wethi nĩtamũkwate. But yu ngalĩ sya DCI syatonyangwa ngalĩ sya taxpayer. Mwene nthĩ koti waku na koti wakwa na wolonge na wa kĩla mũndũ w'onthe. Ngalĩ isu yĩũawa mbesa sitũ. Yatonyangwa, ya ingĩ syapinzwa mĩomo yo, isu nĩ ngarama ya silikalĩ. Tĩsĩ nesa capitation ya alimũ tinengane. Isu nĩ mbesa syele nthĩ syongelelwa kwa capitation ya alimũ. Maka syana sitũ ikaĩvaa contractors makaĩvwa, ma suppliers makaĩvwa. Ũkesa kwĩthĩa mindo sukulu sitũ siendee na kwĩkala na kũrani. So nye yu, katika opinion ya kota mbito nena, mwana wa pastor. Nye nĩngwatie kũtũla silikalĩ mũtĩ, na nĩmĩtũla mũtĩ na nzĩa ĩmwe. Na ndiũtetea ala mekwĩka naĩ. Ketha nĩ Gachagua nĩwaneena kĩndũ kĩthũku, na kĩndũ kyu nĩmwona kĩtonya kũete ĩvyũvĩ ya kĩsiasa vaa Kenya, kana kũingĩa nzĩa nene. Athi akwatwa, vai mũndũ wĩ above the law. Lakini vai nzĩa sya kũkwata mũndũ. Na ũyũka kũkwata mũndũ, mũsikalĩ ayũka kũkwata ndokaa, okĩte ndokaa, ndethaa na namba. Onetha nde na namba, DCI ndethaa na kĩvandĩ kya kumya. Kĩna kĩlaũnĩ kya nyaka kwĩa nĩtawa Mister So and so, numĩte katika department ya DCI, na nĩtooka kũkwata nũndũ wa reason ĩno neno. Wĩna mwanya wa ũtiseti kũvindya, mboka konene mbe. Ĩkwony'a, na ĩkũa mbĩngũ, na ĩkwĩkĩa mbĩngũ. Kanembwa nĩ wa cooperate. In fact, ve andũ syĩndũ ingĩ matesĩ mũno vyũ. Mbĩngũ wĩkĩawa wĩ resist ũkwatwa. Lakini nembwa nĩ wa cooperate. Lika ngalĩnĩ, lika ngalĩnĩ, vala meũkwony'a twende. Ũtwawa kĩtuo kya polisi, ũandĩke statement. Embwa nĩ kũtwawa kotini, ũtwawa kotini. Embwa nĩ kũlĩchwa na cash bail, ũlĩchwa cash bail. Ũsu nĩw'o watho ũla mũndũ ũtaĩle kwĩtha ti andũ maitũ maikwatwa. Lakini ngewa no ya kũka kũete thĩna. Nũndũ yu leaders ma Natembeya nĩmonie matonyanga ngalĩ. Ma Gachagua nĩmoona Natembeya ũndũ moomeeka. Kaũ nũndũ kaũ silikalĩ vyũ ya kaũ. Ma Gachagua nĩmoona Natembeya wakwatwa na andũ make afuasi matonyanga mĩtokaa. Kwata yu witũ. Mũjaribu yu mũmũkwate. Nona Gachagua ayũka akwatwe, namo andũ ma kuma kwa Gachagua namo mekata, mavivi. Mũsyoke mũvange mũkokwata noma, namo afuasi ma noma. Kũu nĩkw'o kwĩtawa kũfuel kaũ katika Papa kĩndũ kĩmwe wailomana, noma. Nĩ kana silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla ĩvinda Raila ũnaĩ ngalĩkonĩ ya ũvĩngani, kũinethaa na syĩndũ inokwona. Ĩla Raila ũnalikile katika silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩ kĩndũ kĩnathatisye amwe me ngalĩko ya ũvĩngani na katika silikalĩ ya Kenya Kwanza. Nũndũ ewie Gachagua ayasya nĩ blood based government. Ĩla nayo yĩsĩwe kana nĩ broad based. Sawa? So the issue ya Gachagua kwĩtha oyu e nthĩnĩ yumanĩtwe na amwe measya, ene nthĩ measya, na ateti ala ma ngalĩko ya ũvĩngani measya yumanĩtwe na mĩsingi ya kĩsiasa, nĩyo ĩtumĩte akwatwa. Sawa? Natembeya. Kũne Gachagua yu. Gachagua kũkwatwa. Ndikwĩa, kĩla kĩtuma yenda kũkwatwa, yani, enda ndakwetie, ndio nĩ ivithũkwa kwake mũsyĩ. Natembeya kũkwatwa kwake nake nĩ kĩla syĩndũ tũtanaweta. Kũneena yasya, "Hii serikali ni ya matako mbili." Aiweta Raila na Ruto. Now the issue is, oyu wĩkilya, etha wĩ ngalĩko ya ũvĩngani, waneena kĩndũ kya silikalĩ wĩkwatwa. Nokwatya? Inge no vindi. Maũvĩngani measya, isu nĩyo nzĩa ĩla president ũtũmĩte ya kwĩkata. Lakini kusema kweli, ũsu w'o kweli wa maũndũ. Nũndũ, kana na kũnenga example nzeo. Naku anene mokĩlaa makanena naĩ, ũkethĩa mũndũ ũsu nĩwĩw'a ũndũ anena, akĩmani ichungu ũkĩo manena naĩ, makaumana. Oscar Sudi. Andũ Oscar Sudi akokĩla akasya ona kula ti one term president ona mũthenya ũla mũkata tũkũsuĩsya kula. Kĩu nĩ kĩndũ kĩwo. Yeah. Ndũtonya kwasya ũkoya kula, ũtonya kwasya ũkoya kula. Na tĩkwona na tĩkwona DCI ĩtũma. Yeah. Kumaanisha nesa kana president na Kenya Kwanza. Ona yu kĩtũ na vatonya ũtũma andũ makoko ũtũkata, but we are ready. Lakini kĩla kĩvo nĩwaĩlĩte ũtavw'a ũla ũkweli na silikalĩ ya Kenya ĩtavw'e nesa kana kĩu mekwĩka nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ. Na by the way, kĩndũ kĩĩ kya fuel chaos in our country, kĩumanwa na silikalĩ, Yes. Kĩkumanwa na upinzani. Kĩla kĩvo ĩla ũmanya noma nĩ kana issue ĩno ya masũanĩo makwa nyie ta mwana wa pastor, nĩelewa Ruto etũmĩa nzĩa maybe ya kwenda kũvindĩthya opposition. Nĩwĩsĩ lo kũtũma maovisa moneke kwa Gachagua, ambe ũthima nzeve, amanye, thoka Rigathi akakwatwa ĩ. Peke kake. Nthĩ ya Kenya yĩkata. Ĩla Gachagua ũnaemie ũkwatwa, maenda kwa Natembeya. Asisye ĩ, tho Natembeya yo ũkwetio neno uwe, tika mu arrest. Nĩ kyaũ kĩla twona kya kũsĩwa nthĩ ya Kenya? Of which no nonio syĩndũ mbingĩ mũno ngalĩ kwanangwa na syĩndũ isu ũweta. But now the issue is, either no nzĩa ya silikalĩ kwenda ũvindĩthya opposition, lakini opposition nĩyaisye kana ndĩĩtĩkĩla kũvindĩthya. Now the issue ndi ũsupport kĩla waneena nĩ kana, ethĩwa silikalĩ nĩkwenda kũarrest mũndũ, kana ethe mũtongoi, ethe ona e mwene nthĩ wa kawaida, nĩyaĩle kũatĩĩa sheria. Yes. Ũmũnthĩ ũsu ngakilya nĩ vaa mũkwona mũsikalĩ oka ingwata ndanangũtavya ninywa hau. Yes, na isu nĩ right abduction. Yes, nĩ isu nĩ abduction. No, so issue ĩla yĩvo nĩ teka neina, kĩla kĩvo silikalĩ ya Kenya Kwanza, ũũ nĩ ũneeni wakwa. Yekane na ũtongoi wa kiimla, dictatorship. Kabisa. Na President Ruto wasakuiwe nĩ ene nthĩ ma Kenya ũmathũkũme. Ndwasakuwa nĩ ene nthĩ ma Kenya, ene nthĩ ma abductiwe, andũ mathangwa na isasi nĩ polisi, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wasakuiwe nĩ ene nthĩ nĩ kenda waĩlye ũkwati wa Kenya, ũthũkũme ene nthĩ ma Kenya. Ndimina nĩ kana universal health care. Ĩtawa SHA, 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 UHC, nĩwendete UHC, universal health coverage. Ala maovisa ma ũiiti ma silikalĩ. Yu makwetye kwĩkanĩw'a. Mayaĩsa kũandĩkwa kwa nzĩa ya kũtwa. Ma county government, mayo menda. Maina mbesa. Masukulu nĩmo mena thĩna. Mũtiani wa KCSE, KPSEA na mbesa siyaĩsa ĩkĩwa. Ve maũndũ maingĩ mũno silikalĩ yaĩle kwĩthwa yĩka, yekane na siasa. Ene nthĩ makaweta kĩla makavika na bado ukenuka, ukenuka na ukasyoka ingĩ ta Trump. Mbona na Trump nũnasyokie? One term, one term, one term.